gêm cyntaf. Mae angen tîmau arno ni. Dyma Jed a Cadi cyflwy. Mae eisiau Oh yeah! Come on! Jed, ti gyda'r tîm glas. Cadi, ti gyda'r tîm gwyrdd. Amser ni chwarae gêm gyntaf ni. Yn syml, ras yw hwn. 1 yn erbyn 1. Ar y tîm gwyrdd mae gyda ni. Katie. Mae Zac yn dyn o gleddol. O le ti'n dod? Llangefni Sir Fôn. Llangefni Sir Fôn. Ar tîm fi, mae gyda ni... Ayla! O basgol ti'n dod, Ayla? Pasgol. O, ti'n bach y shei. Giggles i gyd. Yeah! Ar eich marciau. Barod. Ewch! Off a ti! Tîm glas! Tîm glas! Tîm glas! Ayla! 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 O, dawn Ayla! Gwrdd! Mae'n agos! Mae'n agos! Yes! Beth mae Ayla am cael nawr? Ar tîm fi, mae gyda fi... Amber. Amber. Catherine. A Catherine. Nawr, yw'r ddau ohonych chi o'r un ysgol? Na. Na? Chi wedi cwrdd yma yn Llangrannog? Ydw. O, chi'n ffrindiau nawr? Ie. O, mae hwnna'n neis, yfe? Ar y tîm gwyrdd mae gyda fi. Erin. Erin a... Manon. A o basgol mae'r ddwy ohonoch chi'n dod. O'r sgol y garnedd. Os ydych chi ffydd, chi'n mynd i ennill? Ie. Ie, oce. 1 dim ar hyn o bryd i'r tîm gwyrdd, tîm glas. Rhaid i chi ennill hwn iawn i fod yn gyfartal cyn y gêm ola. Reit te, ydyn ni barod? Mewn 3, 2, 1, off â chi! Da iawn! Da iawn! Da iawn! Waw! Penawd yma! O, sioc, Catherine! Da iawn! Pen ymlaen i fynd! Yn hanner ffordd! 15 eiliad i fynd! 15 eiliad i fynd! 15 eiliad i fynd! Edrych lawr! 10 eiliad i fynd! O, mae hyn yn agos! Mae hyn yn agos! 5, 4, 3, 2, 1, Peidiwch symud. Peidiwch symud. Mae hyn yn agos iawn. Cyfrwch da fi cynulleidfa, gweithwch mas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 ar 10. Da iawn, tîm gwyrdd, da iawn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! O, mae'n tîm gwyrdd wedi ennill! 1 pil! Tîm glas, oedd hwnna mor agos da chi fyd. 3, 2, 1, pil! 3, 2, 1, pil! Dyma ni, y trydydd gêm. 2-0 ar hyn o bryd i'r tîm gwyrdd. Ond, pwy bynnag sy'n ennill y rownd derfynol, sy'n ennill y holl beth. Pwy sy'n gyda ni fan hyn? Iwan. Iwan. O ble ti'n dod, Iwan? Ysgol Gymraeg fy fenni. Ysgol Gymraeg y Fenni? Ie. Iwan, mae lot o bwysau arno ni nawr ar y tîm gwyrdd, achos ni wedi ennill y 2 rownd ola. Felly mae rhaid i ni ennill yr un yma. Ti'n hyderus? Ie. Ar tîm fi. Robin. Robin. O basgol ti'n dod? Ysgol Gymraeg y fenni. Y fenni fed. Brwydr y fenni. Nes i dewis ti, achos ti'n fan o Star Wars fi'n gweld, fel fi. Ti'n mynd i ddefnyddio'r ffos i ennill iddi? Oh, yeah! Mae gyda ymlaen, ysgolwch yn dda, boys. Rownd derfynol ar ôl 3. 1, 2, 3. Carreg, papur, siswr, dangos! Mae'n gyfartal. Carreg, papur, siswr, dangos! Mae'n gyfartal eto. Maen nhw'n ffrindiau gorau. Maen nhw'n ffrindiau gorau. Y rownd ola, y rownd derfynol. Pwy sy'n mynd i ennill y pwyntiau i'r tîm? A ennill yn gyfan gwbl. Reit e, ar ôl 3. 1, 2, 3. Carreg, papur, siswr, dangos! Gyfartal eto! Ni'n mynd to! Ni'n mynd eto! Reit e, syth yn barod. Carreg,
Pe olaf y ddiwrnod. It's a lot o sŵn. Cyfrwch lawr dy fi mewn. 3,